Ik ging eerder in de jaren 70 wel met mijn papa naar Cambuur te kijken. En dan, toen speelden ze helemaal niet zo min hoor. Maar dan hoorde je op de tribune. Moest dat soortje nou eens zien. Dat is niks. Dat heb ik nog nooit wat geweest. Het zal ook wel nooit wat worden. Nou, ik kom er nou nog wel eens bij Cambuur. Een paar generaties jonger, maar hetzelfde praat nog hoor. Moest dat soortje nou eens zien. Dan geef ik mijn geld niet weer aan uit. Ik kom hier nooit weer. En de andere week zitten ze er gewoon weer. Moest dat soortje nou eens zien. De Leeuwarder Blues. We hebben in ons stad een heleboel kroegen. Dat is gewoon zo groot, daar hebben we niet om vroegen. Die zitten alle avonds vol met studenten en hoeren. Junkies en dealers, suplappen en boeren. En het het nooit wat geweest, het zal nooit wat worden. Als stille wat geboren bent, dan kan het wel schudden. We hebben in ons stadje een hele scheve toren, een armoedig gezicht, maar het schijnt zo te horen. Het is het symbool voor complete mislukking, maar dat moest nou niet denken dat ik moet dat die ook ging. Wat het wat wees, het zal nooit wat als hey. Ja, dan denk je, in Leeuwarden is het niet zo best, maar er zijn meer steden in Nederland hoor. Neem nou bijvoorbeeld Utrecht. Ik kom uit Utrecht namelijk. Komt ie al, nog even wachten tot ik voorbij kom. Wij hebben in ons staatje een hele hoge toren. Die luidt zo luid dat je het mijlenver kan horen. Laatst in mijn bubbelbaadje kwam hij me weer storen. Dus ik schreeuw, hé hey, schaatje, ik heb geen stront in mijn oren. Het nooit geweest, het zal nooit wat worden. Als je in Utrecht bent, dan kan je het wel schudden. En wat dacht je van Haarlem? Wij spreken in ons Haarlem algemeen beschaafde taal. Voor ons heus niets bijzonders, dat vinden wij normaal. Een klerenleier is bij ons vanouds een kledingleider. Wij noemen een prostituee eenvoudig een temijder. En nooit wat wees, het zal nooit wat worden. Als in Haarlem geboren is, kan het wel schudden. Dan hebben we het nog niet eens over vieringen gehad. Ik ben geboren in een dorpje, nog kleiner dan de Oever. Ik ben een echte drinker en dus geen echte proever. Ze drinken daar bier met meters, daar moeten ze van kotsen. Je hoort ze in den Oever vaak door de straten klotsen. Je denkt dat het niet is, de Oever is echt knudden. Maar als je Wieringer bent, dan kan je het wel schudden. Het lijkt wel, hè, waar is dat Wieringers? Nou, in Amsterdam, dat weten we ook allemaal wel. Wij hebben hier in Amsterdam zelfs markten voor de vlooien. En niemand kent zo goed als ons een metrolijn verklooien. Hazes, Anne Frank, Johnny Jordaan, dat is het mooie. Jullie hebben Friese en wij alleen maar dooien. Het het nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als het in Leeuwarden geboren bent. Allemaal! Het het nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als het in Leeuwarden geboren bent. En in Haken! Het nooit wat geweest, het zal nooit wat worden, als het in Leeuwarden geboren bent. Allerlaatste keer! Als het in Leeuwarden geboren. Nou, dan maar een keer in. Gaat zo lekker. Het nooit wat geweest. It sil noait wat wurde, ast yn Liwwadden geboren bist, dan kinst it wel. It wurdt noait wat.